Салам достар, Қаразым Инфо каналы қуш келіпсі. Телецентр ортақлар, баң тарап. Оң тарапы кетсеңізде кола завод, юка дорыда сарамаз байынса. Маса завод. Баң дорыда ғайбу базар, тақта базар, мал базар. Бүгінгі видеоролик үй жайын ақларға башланды достар. Құда қаласа азыр сіздерге 700 квадрат метрлік жай орындың көрсетемін. Videoroliqning boshimiz, qarasa ketdik, do'stlar. Salom hammaga, Xorazm Info kanalining ashaddiy podpiskchilari. Men Surojbek Tosjonov, Britanchik ofitsialniy kanal admini. Hammangizni kanalimga taklif etib qolaman. Men sizlarni Sankt-Peterburgda bo'lib turgan har xil yangiliklar bilan donishtirib boraman. 1000 podpiskchilikdan o'tganimizdan keyin розыгрыш өткеземіз, сәмейзі розыгрыша тәкліп әтіп қаламан. Видео тейінде британчық официальный каналының өтінші сілкасы болады. Әмейзі күтемен әзе. Подвиш кәтіп тұрасыла дәу үміттемен. Әмей Омет. Подписесе болып, канала обуна болушы ұнтыманла. Достар, етімем келді кене. Геттұрғаныз дейін. Йол, центральный ғайбу тақта базар йолы. Геттұрғаныз дейін. 50 метр, 30 метр герілді чана. Мен шу ер майданы. Со, значит, банна 35 метр деді зен? Мындысына 35 метр. 35. 50, 20 метр. Мындына 20? А, 20. Общий, значит, неча болады? 700 метр болады. 700 квадрат метр. Кошымча ене ебеді бетон ачарлы? А, бетон ачарлы, ене гүл атызым болады. Гүл атызы болады. Вам сәрі дейші болады, ең? А, комышала көпті. Бұ тұрар мұна тұрар мұ? Тұрар жай. Гарантия 100% тұрар. А, тұрар. Неше этажда деп салса болады? Енді өзі білемін, неше те. А, өзі келіп кете береді, архитектура біледі. Кадастр біледі. Кадастр документтері тақ әмінесіз. Әмінесіз. Доғыр адам тұрып тұр. Фундамент сокол әтілген. Оны енді алған адам керек болса 200-ден бөліп салса болады. Бақын инженеті болады. Құда қаласа. Ортақтарыңыз көрттіңіз дейін, тұрар жай. Жолдың үсті десек болады ортақтар, ұғла бойы. Фундамент сокола күлі түтті. Әжәйіп ер ортақтарын көрттіңіз дейін. Берді 3 жай шығы мүмкін ортақтар. 200-ден нәтсе, 200-ден 3 тана шығады. Артыпан қалады ортақтар. Қошымша ене, столбасы жәлі ер бар екен ешеден. Қазаңызда 2 тар жатып салсаңыз болады, достар. 700 квадрат метр деп тұрды кадастр документ бойынша ортақтары. Тұрар! Етібайына тұрар ортақтар. Пахали адамына яшап тұрды кетіп тұрыңыз дейін. Ұғағы дейін. Столба өтірген газ, свет, су, муамасы берді ортақтары. Чегересі. Қошымша ене дашын ташалып тұрды дейін. Бұ дашын нарқына азайтып өтсек 500 мін, 600 мін сомлық даш бұл ортақтар. Бетон. Дашы ирі даштан екен. Фактически шәр десекен болады ортақтар. Азы енді фарқы болмен тұрды. Ғайбу район, яки шәр. Үзәңіз білесі күл тұрды. Шәр білен район. Мен шына кейіне ортақтар ер орны сатылмақты. 700 квадрат метрді тұрды. Документ бойынша ең үшін. Значит, есет өттеріміз. Мұндена 35, мұндена 20. Яқшы, чегересі арқы тарап. Қақласаңызда бағында арзығына бағы әтсеңіз ам болады еншеді. Бағында ямұшында болады. Ер. Жай орны. Мұсыр сұсылары ең. Строй материалары азғына бар екен. Дашы ба. Меде дашан бар екен азғына. Арен намазғына бір дашып аямызы. Қошымша бұл плюс бұл, бонус ортақтары, бонус болып тұрды. Со, мұны нәсіні, бірінші этажыны меші қызмет көрсетіш әтсен бұл адайын? Тұрар жай. Тұрар ба? Тұрар жай. Енді қалқан адам, алған адам. Біз дола үйбереді. Мен шыма қарен қалдым, ана өрден бір буквально 30 метр ічіне кірсе, ямұжу... Не адам? Йолын үсті практически.
Üzerimiz bu Akbaş ekibine de bal verdik. Nakma gezek ne çesimde tuz? 300 milyon değil gelişenedik. Gelişenedik. Ne işin neler arabayındı? Bonuslar mı? Durar araba mı yok mu? Durar yok. Lakin periçliğine, malum bir kısmını periçliğine kırıp derselerim gelişenedik. Ha şunun ne imkaniyet var? Var. Ne ortaklar götürdünüz? Ya şu daşan şunun içinde koşuladın. Mide daşan var ki, iri daşan var, arendan ama daş var. Bonus hesabı buladın mı? Kurgan adam, algan adam. Evet.